Sharp sharp. I tell una say we get one heavyweight. Hey. King when it comes to comedy. Hey. King when it comes to creating content. Hey. King when it comes to everything. Hey. Eze Gburugburu one. Hey. Make some noise for Basketmouth. The king. The king. Our oga. Our oga. We dey loyal, sir. We dey loyal. Sir, anything for the girls. Say you sweet. How una dey now? How far? Say you sweet. I sweet, abi? Na rest of mind. Hi, baby. My baby, stop. One more time, wanna make some noise for Basketmouth. Thank you. Anyways, our phone line don dey on top your TV. Begin to call us phone now. Those of una wey be say go like talk to Basketmouth on top the show, our phone line dey on top your TV. And those of una wey be say dey on top WhatsApp, our WhatsApp line also dey on top your TV. If you get question to ask our Basketmouth, talk to us. This man wey dey here so, if he borrow federal government money. Hey, amen. Oh. But I no fit borrow, dem no fit pay me back. Because dem no dey pay for. Dem dey owe. Dem go dey service the Yeah, no, they know, they know. As usual. Yeah. But wetin, because one question wey be say I wan ask you. Yeah. You dey everywhere. Comedy you dey. Bam. Business you dey. Bam. Content creation you Bam. dey. Basketmouth na im be im own competition. You know how person go take do, if, for example, now make I talk something. You know say, make I do this small advert. LG dey, Hisense dey, another one dey. You go tell LG, you go say, "Ah, I no get money to buy LG, make I go buy Hisense." You no know say na LG get Hisense. Na the same thing wey this man dey do. You go say, "Oh, I don't want to watch Flatmates. I don't really like Flatmates. Let me watch Papa Benji. E dey. I really don't watch Papa Benji. Let me watch Ghana Jollof. E dey. I don't really want to watch Ghana." Wetin happen? Wetin happen? Hey. Wetin happen? So, the thing, for me, e be like, I don't know how I go use talk am well wey go make a lot of sense, but I'll try my best. So when I dey younger, I realize say I fit do a lot of things. You understand? I get ear for music. You understand? I dey Oh, I never even add music. Music, though. So all those things, e dey. So because of say I know am, I no dey do am, e dey be like weight on me. You understand? I no dey feel rest. So e get sometimes wey be say, I know that thing wey dem talk for Bible, wey dem say God give two people talent, one go bury am, one dey do im own, come multiply am. It's true. Because I come realize say the more I dey do, the more I dey get. You understand? But when I stop, it stops coming. So now so I say, okay, even like so, if I just dey, something just enter my head, I just follow am. I no dey keep am at all. Joshua from Lagos, good evening. Talk to us. We dey hear you. Off your, hey, off your TV now. They don't Off your TV. Joshua, bye bye. Cut Joshua off. Una go dey put am for the screen, say, "Please off your TV." Please off your TV. If you dey call us on top of the night show, Ejim Chineke ayu no. Off your, if you know the heaven you want to make it. The one dey do Snapchat. Yeah, I dey call them off your TV. Ejim Chineke ayu no. Now, apart from movies, una hear from us, una also hear from Basketmouth man. Apart from movies, apart from content and comedy on stage, doing show, Lord of the Ribs and Son of Peter, Son of Peter. Son of Peter, all of them. Another one even, they even come. But my guy enter music. Una don hear him first. Una hear the first album. Everywhere. That song with Flash. You hear the first album? Hey! I ask myself, na Basketmouth. Basketmouth. And the truth be say, as in TikTok, in sabi, e get the ear for music. It takes person wey get ear for music to carry people wey e be say sabi. Dr. Seth. Yeah. Dr. Seth, e be like say he understand you reach 1 million percent. Well, well, like he understand. If I sit am down, say, "See wetin I wan create, see how I like make it sound." So most times, the way we dey do am be say, I dey tell am the story of how I want make the song be. So I go tell am the story of the song. Okay. So that way, because most times, the mistake wey some people dey make na, you get the beat, you just carry the beat, come go give people, make dem do everything. Yes. Music get im own soul. Do you understand? So e better most times, what is your reason of making this music? That's number one. So when I get the story, I tell am say, "See the story." He will now create a sound wey sound like the story. Then when I meet the artist, I'll say, "Okay, I have this song. This is, you know, wetin I want make the song be like." Then they will come say, "Okay, this is the story." Bam, they will come flow. Una don ever hear say they create music like this before? No. No. Some of una na here na music artists una be. Una don ever hear say dem dey do music based on the story? They go do the beat sef based on the story of the song wey e be say they wan do. Yeah. Now, e no just stop there. This man wey you see here so na also businessman o. I no know. Maybe he begin dey do How you take dey handle am? Tax office go come meet me very soon. E no stop there o. E no stop there. Wetin again? E no stop there. I wan talk something. They dey tell you something for ear, abi? No, they tell me something for ear. That make me stop. I no know, they no mean they follow talk. Na Easybeat they follow talk. Okay. They come dey talk to me. Easybeat, Easybeat, Easybeat. E come make me come stop. But anyway, e no stop there. Una go think say Basketmouth, oh, all the series wey e get, all the content wey e get, even the ones wey dey be say, oh, I talk only in Papa Benji and Flatmate and Ghana Jollof. Ghana Jollof. I no talk the ones wey dey for social media. On top Instagram. Instagram. Oh, Miriam, good evening. How are you? Oh, no, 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 no. Oh, no, no, no. Hey, how are you? Hey, Miriam, your phone dey your left ear or your right ear? Miriam. Eze Gburugburu, you are welcome. Thank you very much. Miriam, your phone dey your... Miriam, I want to say something before you continue. Your phone dey your left ear or your right ear? Yes. Which one you dey? Which... Please, I want to... You get your time. Basketmouth, I commend all your work. You're really a hard worker. May God bless you and bless the work of your hands. Thank you very much. In fact, you are sitting with a hard worker himself, may do himself. Very, very hardworking man. Thank you very much. Thank God say he cut you. You no wan answer my question. Sorry, sorry, sorry. I wan talk one thing. My oga at the top. You know, I wan be like you when I grow up. It's too late. It's too late. Abeg, abeg. I wan ask you one question. Yeah. Wetin be your skincare routine? You no dey gree old. Oh, this one. Ma tell una the trick. It's easy o. Easy. Water. And mind your business. No, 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 no. Drink a lot of water and fruits. You understand? That's basically it. Wow. Ah, yeah. It's too fresh. Just dey drink water every time. By the way, Basketmouth birthday na last week Wednesday when we dey on top show. So therefore, make una clap for am. Happy birthday. Belated birthday. Thank you. Thank you. Now, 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 Basketmouth, una go think say music, content for social media, content on TV, content on YouTube, content everywhere. E no stop there o. Where again, again? Where go again? This man still go do film. Oh. Film wey you no expect say armed robber film. Una see am for funny man, you go say, oh, he gonna be funny in the movie. He gonna be funny. No, I want your she. Hello, good evening. Who dey on the phone line? Emmanuel. Service, like, you get. You get again. Huh? You get what? I'm Emmanuel. Emmanuel, Emmanuel. Emmanuel, how are you? I'm enjoying Basketmouth show. Like, he's a very great comedian. Thank you very much. I love him. Thank you. He's the boss of all. Thank you very much. Back to wetin I dey talk. From different thing, this man decide to go and do a film. And the film now is now a blockbuster. Film where everybody dey hustle to go. Overblock, oh, overblock. Overblock. Over ice, overblock. E come go be armed robber. E get how person go take act armed robber for film. You go take believe am. Go dey suspect am. When e go shoot. No, he finish work. Ah, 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 ah. Make una see some part of the movie, Brotherhood, so that you go understand wetin I dey talk. Watch am. Watch am, watch am, watch am. E no get wetin person go tell me. E no get wetin person go tell me say Basketmouth never do armed robber. Oh, but the first thing wey say, if you really see that film, you go fear am. Ha. Ah. I know. Shadow. Ah. Shadow. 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 See the time, see the time wey Toby, wetin be Toby character name? Toby, that's Kala. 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 Kala comot go put for hair. Wait, say. Wait, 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 watch am, watch am. Wait, wait, many people watch am first of all. Make no be like say we wey don watch am. Make no be like say we dey cap. We don dey cap. We don dey Kala. Oya, watch am. Una see that action for that trailer of that movie. Movie bad o. I tell us about this film. Okay, I no fit talk too much. Man, I no go talk wetin go spoil head. Go come go arrest me. So the film na about twins, yeah, wey be say they go separate ways. Okay. Like one enter armed robbery, the other one come enter police. But the thing wey dey be say na action film, but It gets a lot of, it shows a lot of small romance dey inside, okay, small drama dey. Then kiss well well o. Ah. Dem kiss well well. Ah, yeah. You kiss inside. Why dem no give you kiss? You don see kiss collect. You don see kiss collect. I bin read through the script, I dey find where dem say I kiss, dem no put am. So I say maybe na for the part two. Wetin make you agree to do this movie? Ah, na good question be that, because for over 15 years, people don dey meet me with script. At least every month, one or two scripts dey come. But none of them dey appeal to you. Dey make me ginger. And no be say, with all due respect to everybody wey dey, the producers dem, none of their movies don, like, you know, catch me. You understand? Because you know me, I dey like to look for fault. Yes, yes. When I dey watch film, I no dey, na mistake I dey find. For, no be lie. Then I come dey learn some things. So yes, I dey listen to the story, but some stories no dey. E no dey enter. Yeah. Slap. So when Jade come, Osiberu. When she come, it was a process, but when we eventually meet, I come dey listen to her. Although I don go do small research o, check her past work and everything, and that's na the reason wey make me agree. Good, yeah. As she talk, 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 tell me about the film, the way she dey talk, I just believe the girl. You understand? But say na action film come make me doubt small. So I ask am say, okay, show me wetin you don do. Wey get to do with action. Wey do with action, man. As she show me, she show me scene from Gangs of Lagos. Gangs of Lagos. When I watch her for Gangs of Lagos, that one bad. Yeah, so as you talk Gangs of Lagos, as I watch am, now I just say, okay, I'll do it with you. So me never do any film wey, I never do film before. Yes. I never go anybody set where they go tell me say, hey, Basket, sit there. Yes. Yeah, you understand? Na you dey Na me dey na me dey tell people say sit there. So I come say, okay, how you wan do this thing for like close to a month, you know? But I was like, no matter wetin happen, you need to give in your best. So I read the script, I like am, I like everything. Go, where I reach set. Na me be the first person sef to reach set. I swear. Because I no wan make dem talk say I come late. Na you come late, na you come scatter things. So I dey come on time, I will sit down. But wetin make me know say the film go good, the director, Lukman, he no be Nigerian man. Okay. He dey patient and he dey very tactical. And he know wetin he dey find. He know wetin he dey find. Then Jade, most especially, she know. You understand? She no tell me my character. She no tell me how I go play the character. Your character playbook. But as I read am, I read, read, read. As I just say action, my brother. You enter character. I just enter the character. So after dem say cut, as I see her dey clap, come greet me. Nice one. Now I say, ah, you like am? She say, eh. I say, okay, I fit do am again. Because me, you know say I be perfect, Perfection, yes. So I just make I do am again. So, and I like say she give us everybody time. If one person no do well, you understand? You go talk, so the person go go meet her, say, look o, I no like how I do am. Can I do it again? When this movie dey enter cinema? On Saturday, 23rd. So this Saturday night dey enter cinema. I swear. Or every cinema. Everywhere across Nigeria and about 15 countries across Africa. Wow. Yeah. Too much. Now, make I tell una, man, no be say I wan blow Jade trumpet. I no regret. You know, sometimes wey you go do, wey you go say, man, like say I know I for no do am. When I say yes to her, for some reason, I know say I make the right decision. Jade good. I don't know how good she did that time. My first blockbuster movie. Yeah. First big movie. Na Jade movie. When e be say I do with Funke Akindele, one Oyibo guy dey for the movie. Mad, wey I marry for inside the movie. Jade, Jade na, good. Jade, as far as I'm concerned, she and Kemi. Yes. Anyway, the last question wey I go ask you, you don do everything. You don do movie. You don do music. You don do comedy. Comedy. You don do this one. Everything. Wait, wetin remain? You know say me, I never do my own movie. Yes. So that one still dey. As we see, they get so many things. You don remind me, get one script wey dem send give me o. Eh? You don remind me, Jesus. I go bust you after. So I don like put everything together, but sometimes I go change one thing. And I no want, the thing about film wey I dey particular about, you know say film be like painting. Yes. You know, that's why you go see some painting wey from 1882, e still dey till now because of how the person do am. Yes. Na so film be, na so music be. Yes. All this art, you get only one chance to do am, and once you do am, e don go. So na your best work you must put out there. That's why as Jade call me, I say this is going to be a good one. Bright, dey part of this one, and I see wetin she wan do. And guy, no be say na joke. That's the best action film ever. So, finally, to wrap up, the idea now na to say, okay, let me. E hard to put am in simple words, but I wan do movie wey be say when I do am finish, I go fit watch am over and over and over again. If una know Basketmouth, if una know Basketmouth, for those of una wey be say no know Basketmouth, if you know Basketmouth, na person wey I know in and out, over perfectionist dey worry am. Na my problem be that. Na the problem wey dey with this man. But anyway, one more time, una clap for Basketmouth. All right, all right, all right, all right. Moving on. We dey come back. Once we come back, those wey be say win 100,000 naira from last week Wednesday, una go find out who dem be, and those wey be say go chop 100,000 naira. Be for this place. What's your face be? No, sir, you continue, continue. I sit on my lap, baby. So once we go break, come back, una go know those wey be say go chop the next. We no know we don chop already. This one, wait. I know, my yard strong, my yard strong. No, e no sweet. No. Well, e no sweet. We dey come back, no go anywhere.